Napadagos ang pigigibong investigasyon kan Daraga Municipal Police Station sa nangyaring aksidente sa Barangay Salvacion na sakop kang Banwaan kan Daraga. Ini matapos na makabangga ang sarong service vehicle van sa sarong truck sa nasabing lugar, pasado alas 4 ning maagahong kang Domingo, Oktubre 15. Sa inisyal na investigasyon kang otoridad, gikan Legazpi, asin pasiring sa Banwaan kan kamalig ang service vehicle kan sarong BPO company, kan makabangga sa kasabat na truck na pasiring man sa syudad kan Legazpi. Sa kusog kang pakakabangga, nawasak ang inuta na porsyon kan van. Sa inisyal na investigasyon kan sa tuyang investigador, nagluluwas na ang may at fault is yung passenger van. Kung saan, pag-abot duman sa kurbadang parte kan Barangay Salvacion, nag-include po ini ang passenger van sa linya kan truck. Kaya po, iyo po ang kausa kan sa indang pagka-aksidentin, buminangga po ining passenger van sa truck. Tulos mananaidar ang 5 lunad kang van sa Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC sa Legazpi City. Matapos na makaskas na nakapagresponde ang mga personels kang MDRRMO Daraga. Mientras tanto, sa Labo, Camarines Norte, irido man ang 5 persona matapos na mahulog ang piglulunadang pick-up truck sa sarong ampas na sakop kang Purok 3 Barangay Dagit. Basado sa inisyal na investigasyon kang otoridad, gikan Cavite, pasiring ko tang Bicolo sa Banwaan kan basud nga ni Makilamay. Alagad man tang pigbabaybay kang Bicolo ang nasambit na tinampo. Kan may nilikayan subot ang Bicolo na naging rason tanga ni magduro-diretso ini sa gilid tinampo. Dangan mahulog sa ampas na pigkakarkulong nasa 15 piye ang langkaw. Pasado alas 3 ning hapon kang Sabado, Oktubre 14. Sabi ni ma'am kanina sa amin nung tinanong ko ay meron daw siyang iniwasan. Tapos pag iwas niya, yun, naglagpas yung gulong niya dun sa kalsada. Hindi niya alam na after nung kalsada ay bangin na. Maswerte sa naman na minor injuries na ang sinaparkang 5 lunad kang pick-up na nakaluwas man tulo sa ospital. Katakod kay ni, aminado man ang MDRRMO, nakadakol naman ang nai-record nindang na aksidente, partikularmente sa nasambit na lugar. Actually, dahil sa sobrang haba, sir, ng highway, baga ng Labo halos nasa 60-65 kilometer, di ba? Pag tingnan mo kasi ang mapa talaga ng Camarines Norte, halos kalahati nun ay Labo talaga. So, sa haba ng highway namin, hindi po talaga may iwasan na madaming aksidente. Tapos madami pang kurbada. Kasudma, tulos mananais angat ang pick-up truck matapos na magtarabangan ang lokal na gobyerno kang Labo, MDRRMO, Barangay Council, Labo PNP, asin PDRRMO, gamit ang sarong payloader truck. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.